bersama Uya Musik dan juga ada DJ Susami. Sanang wak susah aja orang. Banyak nomor itu gini. Susah wak tambah sanang orang. Oh iya. Woi susah mancalia urang sana yo sana mancalia urang susah Susah mancalia urang sana sana mancalia urang susah. Itulah namanya tak jadi di zaman kini kok. Itulah namanya tasuo nan kini dinai raso. Tolong jalekan be. Oh tuh mendaki Moi inyo pulo nan cari ayam nan batalu Ba inyo nan padi awalan bau saho inyo pulo nan lati banyaki urang zaman ini kok. lagi be. Hei murah di balaka Hanyo elo di muka lunak kok manyala Ondeh payah mambayenyo jikonyo nan diminta Hoi bateng jutan tanganyo banyaki urang zaman ini kok. Gimana deh? Asik. Ayo goyang, aja ke power kok ini. Tuh ya. Joget. Asik. Bersama Mr. Dodo mau cukare. Iyo susah mancalia urang sana sana mancalia urang susah sibuk Susah mancalia urang sana sana mancalia urang susah. Itulah namanya tak jadi di zaman kini kok. itulah namanya tasu